Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Du, ik wull mal fragen, kann ik wat utlehnen? Moin Helmut. Moin. Wat maakst du denn dor? Oh, jetzt. Dat Förderband is twei. So'n Mist, du. Jüst an't Repareren, denn fallt mi dat Schietding hier daal. Ah. Hest den Fehler denn funnen? Jo, jo. Jo, dor boven. Boven. Ah, dor, nich hier. Een, twee, dree, veer, twüschen hier. Fief, fief, söss. Ja, dor, ik seh dat ok. He hett en beten hin. Moin Helmut, moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Ja, geiht goot, oder? Schallst du woller wat hebben, oder? Du, ik heff dien Kutsch verköfft. Wat? Wieso hest du mien Kutsch verköfft? Ut Hamborg wull he hebben. Ut Hamborg? 100 Mark. 100 Mark, ne? 100 Mark, för dat Schietladen. Wieso kummt een ut Hamborg to di wegen Helmuts Kutsch? Ik weer ja hier, de hett mi sehn op 'n Hoff. Un wull hebben. Du kannst doch nich eenfach mien Kutsch verkopen, ja. Wat wull he geven? Wat is dat denn? 100 Mark, segg ik. 100 Mark, dat sünd Euro vundaag, Mann. Na, Euro. Büst dat Schiet los. Dat ole Schiet? Wat schall ik dormit denn? Ut de Stadt, Hamborgers. Hest hannelt, Helmut? Dat is, wat ik kriegen kunn. Hest hannelt? Ja, kloor. Wieso, wat wull he denn geven för de Kutsch? 100 Mark, segg ik doch. Hest di mehr ruthannelt, oder wat? Ik heff em seggt, 100 Mark. Ja, nu kummt he mit 50 Euro, oder wat? Wenn dat ümrekent, denn sünd dat bloots 50 Euro. Also, ik harr mal höört, so in de Sammlers. De Sammlers, de gifft dor mehr för. Dat is ja nu schon historisch. Von wann is de? Von, meen ik nich. Weet nich. Helmut, dor fraagst du wat. Wo lang hest du denn hier schon stahn? Oh. Ik glööv, as mien Vader hier ween is, dor stunn he schon dor. Dat is schon 'n beten länger denn. De hett mien Vader sik fröher immer holt hier. De hett he sik immer utlehnt, nich? Ja. Ja, dien Vadder, ne? Ja. Upsala. Dat is ja ok nix mehr, ne? Ik meen, de steiht hier ja dröög. Jo. Jo, de steiht nu rüm, ne? Aver de büst dat Schiet los. 100 Euro? 100 Mark büst dat Schiet los. Hebben oder nich hebben? 100 Euro. Hebben oder nich hebben? Du, wat? Hebben oder nich hebben? Helmut, segg ik doch. Hebben oder, Helmut? Hebben oder nich hebben? Jo. Du, wat? Jo. Du? Hebben oder nich hebben? Büst dat Schiet los, büst dat Schiet los. Hebben oder nich hebben, is de Fraag, nich? Büst dat los. Hebben oder nich hebben? Ja. Wat maakst du mit noch? Ja. Stap mal op. Ja. Büst dat los. Ja. Un een ut Hamborg will dat hebben? Jo. Hebben oder nich hebben, doch nich? Ja. Du. De hett Peer oder wat? Ik weet ok nich. Ja, de hett bestimmt en Dochter oder wat. Mit de Peer un so. Schüllt wi in de Köök? Op dat Geschäft? Körnchen? Jo. Na los, mal in de Köök, wa? Ik laat mi setten, Hengst, wenn du de Kette springst, von de Kau in Tank in Jylland swingst. Um de neiste Eck wüllt wi Beer drinken, dor is doch de Kroog, glieks to unsen Linken. Dörst heff ik, giff mi wat to supen, ik slaag di doot, kumm du dor bi mi in de Huub. Laat mi setten, Hengst, wenn du de Kette springst, Kau in Tank in Jylland swingst. Denn wüllt wi ok tosamen mal singen. Stell di op mien Gras, ik bün op dien Land, ik bün Gott un